Le feu n'était pas encore au rouge, mais toute la ville de Calcutta, qui fonçait droit devant, à la vitesse de l'orage, sans regimber, s'arrêta net, annulant tant bien que mal leur élan. Taxis, voitures particulières, camions, bus à impérial s'immobilisèrent. « Il est mort, il est mort !» criaient porteurs, marchands, ambulants, boutiquiers, promeneurs, qui se bousculaient de part et d'autre de la rue et suspendaient à présent leurs gestes, comme saisis dans un tableau sur chevalet de peintre. Statufiés, les voici tous à voir celui d'un pas fragile, seul, qui traverse la rue dans toute sa largeur, un enfant nu. Un peu avant, pluie sur Chowringhee. À présent, les rayons solaires, longues lances, descendent de nouveau percer le cœur des nuées. Une lumière de magie vient baigner Calcutta. Par la fenêtre d'un bus, je regarde une fois le ciel, une autre toi, enfant né d'une mendiante, Jésus de Calcutta. Toi qui as stoppé le trafic en lui jetant un charme, tu ignores magnifiquement les exclamations des passants, les grincements de dents des conducteurs de la hâte. De chaque côté surgit la mort, et toi, au beau milieu, vacillant, qui marche. Figure de l'homme, tout à la joie d'avoir à peine appris la marche, tu veux recueillir l'univers entier dans le creux de ta paume, comme si, sur tes jambes fragiles, tu allais traverser la terre. Il n'était pas vraiment immobile. Après la longue lune noire, cette nuit où pleut silencieusement la clémence d'une pâle nouvelle lune, nuit qui hausse nos insignifiantes paroles jusqu'au chant où la douleur retombe et se tait la détresse, nuit où s'épanouit la splendide fleur de l'imaginaire dans une âme en hiver, où l'eau consolatrice apaise le feu des pensées et du cap Comorin. Aux Himalayas, nuit illimitée qui s'élève des vagues de l'océan, front marqué de la boue de pleine lune. Même là, je l'ai vu, un espoir impatient aux yeux, guettant la fin de la nuit, son regard brûlait de l'incandescence de ses rêves. Il est l'artiste suprême. Dans la nuit du doute, il allume et rallume la lampe. La douleur se prosterne à ses pieds. Ses baisers font s'éclore les fleurs. Il inonde Tungabhadra de vie, et le Gange, et le Bakra Nangal. Étrange poète, il grave en lettres de pierre le lotus géant. Je ne sais plus son nom, Abdul Rahim ou Sankar Mahata, peut-être Arjun Singh.
Il allume les lampes dans les champs et veille toute la nuit au point du rêve dans sa main. Il est l'intime de mes joies et peines. Là, j'existe.